Karai Kasang a mungga hpe woi bawng ga na matu, ahkaw ahkang jaw ya ai, tsaw htum ai Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn ai hku re, chyeju dum ai hku re, rai nna, anhte MKBC a program committee hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Dai ni, anhte Karai Kasang a mungga de anhte jawm n-gun la na matu, hkyen lajang da ai Chyum mungga ga baw gaw, program gaw rawng ai hte maren, wenyi hte hpring tsup nga mu, ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun la let, bawng ban ai lam hte anhte shang sa wa ga. Shawng nnan e shachyen shaga lam lawm yu hku re, hpa majaw nga yang, matu gaw du na matu grai yak yak re, ngai mung kalang lam hte du re majaw, chye ai ni gaw chye na, n chye ai ni mung n chye na i, dai majaw, ngai na shaga mi gaw Lungpu Tau Hpawng nga re, Lungpu ngu gaw Ningbaw mying, amyu gaw Marit Zuhkum re, ya ngai la da gaw Nhkung sha re, i, ma hkan mung lawm ai hku re, i, dai re majaw, shangai da ai, Karai Kasang jaw ya ai kasha, numsha lahkawng nga hku re, dai re majaw, i, dama daw ang ai ni, mayu hkungkau mai shanyi ai, i, ya ngai nga ai shara gaw, ndai Hatamas mawng hte a, i, tsup ra lawk nga ai, ndai hpunglawk gaw re, i, hpunglawk hkungkam bungli gaw, ap nawng rai nna, nawku jawng kaw mung nga, rai nna, dai gaw shanu shinggyim nga hku re, i, dai shara de du wa re yang gaw, anu wa ni a nawku jawng nta de mung sa chyai marit, mayu nta de mung sa jahkrum marit, ngu nna tsaw shaga hku re. Anhte bawng ban na matu, Karai Kasang a Chyum mungga hpe hti na nngai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 14 kaw na, i, dai kaw ka da ai gaw kaji mi gaw, 12 na, 15 kaw na 12 htingnawn na wa i, dai hpun langai le, dai hpe hti na nngai. Dai majaw, yup pyaw ai wa e rawt u, si ai kaw na bai rawt wa nu, shaloi Hkristu nang hpe jahtoi na ra ai, nga nna tsun ai. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, atsin ayang yu nga mu, hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Chyaru hkum nang muk, dai hta e kabring kabrawng sha rai nga ai, wenyi hte hpring tsup nga mu. Shakawn kungdawn ga, mahkawn mangoi ga, wenyi hte seng ai laka ga hte shada da tsun nga let, nanhte a kraw lawang hta dai Madu hpe mahkawn mangoi nga nna, mahku shangwi nga mu. Anhte a Madu Yesu Hkristu a mying nsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tut nawng e lam shagu a matu a shakawn kungdawn nga mu. Hkristu hpe hkrit kamyin ai hte nanhte shada da a npu e ataw nga mu. Daw mali hku na anhte jawm bawng ban sa wa na re. Daw langai hta, tsun shaga ai lam ngu ai ga baw kaji langai hpe jaw da hku re. Ndai kaw yu shaloi gaw, tsun shaga ai ngu hta anhte nu mi hku bai, anhte bai tsun ga nga jang, sang la ga nga jang gaw, sakse hkam ai lam i, ndai hpe tsun yu hku re. Wenyi hta hpring tsup nga mu, ngu ai gaw, Yesu Hkristu hta sak hkrung ai ni hpe tsun ai re. Ya dai ni, nawku Htingnu de du sa ai yawng hkra hte gaw, wenyi hta hpring tsup ai, Yesu hta sak hkrung ai a marang e du sa ai ni hkrai re. Yesu hta sak n hkrung ai ni gaw, nawku jawng de du sa na lam n nga ai. Dai hpe anhte san sha chye ga. Kamsham ai Hkristan hpung masha ni yawng a sak hkrung lam hta, galoi mung mungga hpe hkaw tsun taw nga ai ni rai ra ai. Htat ai nsin hta ninghtoi hkum tai ra ai. Chyum laika gaw, nanhte gaw laika re, Karai Kasang a mungga re, Hkristan ni hpe dai hku na tsun da ai. Anhte hpe, Hkristan ni hpe yu dat ai hte rau, Yesu Hkristu gaw kadai re, Karai Kasang gaw kaning re re ngu hpe mu mada na matu, htawng madun ya na matu, Karai Kasang anhte hpe lata da sai re. Ya dai ni, anhte nga nga ai Malaysia mungdan gaw, Muslim mungdan hte i, Hkristan n law ai, yahkainung hku yu ga nga jang, rai yawn, i, dan re lapran gaw anhte nga taw nga ai, Karai Kasang anhte hpe gara hku raw yaw shada na, anhte ndai shara kaw du taw nga ai. Hpa majaw ndai shara kaw anhte Hkristan sa tai taw nga ai ngu hpe, anhte hkum ting de myit dum da saga ai. Htat ai nsin hta anhte nhtoi hkum tai ra ai. Htat ai nsin ngu ai gaw, anhte mungkan a htat ai nsin hta Yesu Hkristu a mungga nhtoi anhte tai ra ai. 14 e ya hti mat wa chyum daw hta, yup pyaw ai wa e rawt u, si ai kaw na bai rawt wa nu, shaloi Hkristu nang hpe jahtoi na ra ai. Yup pyaw ai. Kaning rai nna me, ndai gaw, sa dung taw nga yang, yup pyaw ai wa hpe jahtu ai zawn zawn nga na me tsun lu ai. Si ai kaw na bai rawt u, si byin si shi wa hpe hpa majaw si ai kaw na bai rawt u nga tsun nga ta? Tsun mayu ai gaw, yup pyaw ai ngu gaw, yubak a nsin hta pyaw len taw nga. Ya anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi, anhte a lama ma hpe shut ai re chye timung, galaw ai na mat wa jang, lang hte lang ai na galaw mat wa jang, dai shut ai hpe jaw ai shadu na dai kaw pyaw len mat. Ya, pastor, anhte ndai gaw, yawng hkra, i, asin rai na, wan pat kau dat ai. Asin rai, kalang ta wan nyap rai na, pat kau dat ai shaloi, anhte shada n mu lu ai. Gara kaw hpa nga ai. Rai timung, dai nsin gaw, manit 5, manit 10, manit 15 nga na, anhte dung ai na nga jang, gara kaw hpa nga ai. Kadai gaw gara kaw dung taw ai. I, yawng hkra hte mu mada, dai gaw, nsin hta pyaw len nga, mu mada na chye hkawm ai, chye maram hkawm ai, mungga gaw anhte asak hkrung hkawm sa ai shaloi, mungga hkan anhte hkawm ai, gara kaw hkun du nga, nsin e tim anhte chye hkawm ai. Dat wan n ra, ya na anhte ndai ga na zawn ai na, i, wan ni mung n nga, rai tim hkawm nga, dai zawn ai na, anhte gaw, dai zawn ai, yubak a ningsin hta anhte pyaw len ai kaw na, anhte hpe yup pyaw nga ai ni hpe anhte sharawt ai matu tsun ai re. Si ai kaw na nga ai gaw, yubak ndai wenyi hta si taw nga ai. Asak hte hkrung taw tim, anhte a Karai Kasang hte seng ai wenyi hta chyasi byin taw nga ai ni hpe, anhte hpe sharawt na matu jasu ya ai re. Ndai gaw, yubak a ningsin hta yup pyaw nga ai ni hpe jasu ai, wenyi hta si taw nga ai ni hpe sharawt ya ai lam re, nhtoi gaw shaga nga ai. Hkye hkrang la ai lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai nhtoi gaw, shani shagu nga ai, ten shagu nga ai. Yesu Hkristu gaw anhte hpe galoi mung shaga taw nga ai. Dai nhtoi hpe anhte mu ai, dai nhtoi hpe hkap la nna lu la ai ni yawng gaw, Hkristu hta nhtoi lu la ai ni yawng gaw, asak hkrung hkawm sa lam hta, mai kaja ai lam hku na awng dang ai, ya na mahkawn hte sakse hkam ai wa, awng dang lam hpe lu la na, i, hpaji rawng ai hku na anhte asak hkrung hkawm sa chye ra ai, daw kaji 15 gaw, hpaji n rawng ai hte hpaji rawng ai ngu ai hpe ga shadawn jaw na, ndai gaw anhte hpe shadum da lam mu lu ai. Shawng nnan gaw hpaji n rawng ai zawn n nga ai sha, hpaji rawng ai hku na, anhte gaw sadi kaja let nga na matu, anhte hpe Karai Kasang sadi jaw taw nga ai. I, ndai gaw hkawm nga mu nga ga si, Ehpesu laika gaw sanit lang mu lu ai. I, Chyum laika mung nu ni gaw ndai hkawm nga mu ngu ai ga si ndai gaw, Ehpesu laika ahkyak dik ai laika ga si re nga shanhte lachyum htan da hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni re hku nna, langai hkrai anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe nhtoi hta hkawm sa na matu, anhte tsun da lam hpe mu lu ai. 16 hta hpaji rawng ai hku asak hkrung ai wa gaw, aten ahkying hpe chye chyai lang ai wa re. Ahkying aten hpe lata mari la mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shap nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai ni na mungkan, anhte tatut sak hkrung hkawm sa nga ai hta, anhte shani shagu hkrung hkra nga ai, masu magaw re, n hkru n shawk ai, i, amyu myu re lapran gaw anhte sak hkrung nga ai. Dai hpe tsun da ai, ya na nhtoi ladaw gaw n shap nga ai majaw, n hkru n kaja ai mungkan hta anhte sak hkrung nga ai re majaw, ahkying aten hpe anhte gaw lata mari la ra ai. Lata mari la ra ai. Ya dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi gaw, lata mari la gaw n tsun, lu ai aten hpe pyi anhte majoi mi shama hkau, majoi yup shalai, majoi pyaw shalai, majoi mi nga wang shalai rai na anhte ahkying aten hpe majoi mi galaw kau ai. Dai ndai gaw, tsun ga nga yang, ndai gaw, hpaji n rawng ai hte bung ai, hpaji n rawng ai yang mana hte bung ai ga rai nga, i, loi mi n be n be ai hpe tsun ai. Dai hpe tsun ai, hpaji rawng. Ya ndai Chyum daw hpe gaw, mungkan kaw yu dat ai shaloi, gara mungdan ni chyai lam taw nga ta, anhte yawng chye na re, Japan mungdan. Ngai na yu hta taw yang, Japan mungdan kaw sa nga ai ni, bungli sa galaw ai ni, aten hpe grai hkungga ai, aten ten bungli yu ra, achyi mi hpang hkrat ai hte bungli dai hpang shani, nang lauban ma hpa n tsun na, n sa sa, dai gaw rai, shan ahkying aten hpe hkungga, aten hpe hkungga ya, mungkan hta rawt jat taw nga ai mungdan kaba ni yawng gaw aten hpe hkungga ai majaw, rawt jat galu kaba taw nga ai. Hpa majaw shanhte hpe rawt jat galu kaba ai mungdan ngu nna tsun lu a ta? Chyum laika hku na anhte yu ga nga yang gaw, ahkying aten hpe shanhte hkungga la ra rai nga, lata mari la na, dai hpe shanhte akyu jashawn ai a majaw, hpaji rawng ai, rawt jat galu kaba ai, Japan ni galaw ai arai, arung arai, jakrung jakrai, kade sha law ai, kaning san ai sha rai timung, Made in Japan nga sai kaw na gaw, yawng hpang kaba, pyi kaja n kaja gaw dai hpang de rai sai. Dai hku rai nga, shanhte a galaw ai, shanhte a na hpaji hpe mu mu shadan ai, shanhte a na ahkying aten hpe hkrak hkrak rai na jai lang mat wa majaw, dai zawn rai na, mungkan kaw na masat da hkrum ai re, ya anhte mungdan kaba de hkrung sa wa na ni hkrai re, anhte ahkying aten hpe chye chyai la ga, hpaji rawng ai ni tai ga. Dai Madu a myit ra ai lam ngu ai ga si hpe anhte bai yu shaloi gaw, daw kaji 17 kaw mu lu ai. Dai Madu a myit ra ai lam ngu ai gaw, anhte a myit mang ai lam, anhte a myit sawn sumri ai, anhte a yaw shada ai, anhte a galaw hkawm sa ai lam mahkra hte gaw, Karai Kasang kaw ap da ai lam rai yang, Karai Kasang kaw na anhte hpe hpaji rawng ai ngu na masat da hkrum na re. Ga baw lahkawng, nambat lahkawng hta mahkawn mangwi ai lam, anhte 19 hpe hti shaloi, shakawn kungdawn ga, mahkawn mangwi ga, wenyi hte seng ai laka ga hte shada da tsun nga let, nanhte a kraw lawang hta dai Madu hpe mahkawn mangwi nga nna, mahku shangwi nga mu. Ndai gaw anhte nau n na ga i, anhte galoi mung tsun shaga gaw, nau n la ga ai, Jinghpaw ga si, laka ga nga i, ya anhte gaw, sing song service mahkawn shakawn ai, galai mahkawn hte shakawn ai, nga na anhte, dai hku na anhte ga hku na anhte shaga. Rai yang, ndai gaw, Chyum laika gaw laka ga ngu tsun ga, laka ngu gaw, ngai gaw pyi n na ga, n na ga, na gaw na ga rai timung, cassette hkwi hkan na, na ai sha rai masai. Ni chyaw, na chyaw, mu ga, na ga ma, anhte a shawng daw na ni, kanu kawa ni gaw mu ga na, na ga na re, laka ga ngu, shakawn shagrau ai i, tinang a kraw salum kaw na, katu lu wa na, shakawn shagrau ai, ndai hpe tsun ai i, mahku shangwi, mahku shangwi nga mu, shangwi, shangwi shadaw ai, dai hku na tsun da, Jinghpaw ga hku na anhte Chyum daw gaw dai hku sang lang da ai hpe mu lu ai. Wenyi hte hpring jat, hpring wa jang, kabu gara ai lam lu la wa ai. Kasa laika gaw yu shaloi, sape ni chyawm gaw, kabu gara ai hte chyoi pra ai wenyi hpring nga ma ai. Yesu Hkristu a sape ni, wenyi hte hpring jat wa, hpring wa shaloi, chyoi pra ai wenyi hte hpring wa shaloi, kabu gara ai ni hte Karai Kasang a mungga hpe shanhte htawn tsun ai. Shanhte dai zawn rai na htawn tsun nga ai ten hta, grai maja ra, hkrit ra, Hkristan ngu ai ni hpe mu ai kaw sat ai shara, dan re aten hkying aten hta, shanhte i kabu gara ai myit de Karai Kasang mungga hpe hkawn tsun ai. Zahkari gaw Chyum lai chyoi pra ai wenyi hte hpring wa nna, myit masin mahkra hte Yesu Hkristu hpe myihtoi ga hte mahkawn shakawn wu ai, nga. Ndai gaw, Kasa laika daw kaba 1, kaji 67 hte 79 gaw, Zahkari tsun ai. Shaloi shi a kawa Zahkari chyoi pra ai wenyi hte hpring wa nna, myihtoi ga hku tsun wu ai gaw, dai Madu, Israela Karai Kasang gaw a nga u ga law, shi a amyu hpe kawan yu sa nna hkrang la ai lam waw ya nu ai. Chyaloi nhtoi nna shi a chyoi pra ai myihtoi ni a n-gup hte tsun da ai hte maren, gumlau ni hte n dawng ai ni yawng a lata na hkye hkrang la ai lam hkaw na hte, anhte a ji wa ni hpe matsun madun ai lam madun na matu mung, gumlau ni a lata na mawai la ai hkam ngut jang, hkrit ai myit n rawng ai sha, anhte a prat dingnawng chyoi pra ai dinghpring ai hte shi a man e daw jau lu hkra, anhte a ji wa Abraham hpe dagam da ai dagam ga ngu ai shi a chyoi pra ai ga shaka hpe dum na matu mung, shi a shangun ma Dawi a nta hta anhte a matu hkye hkrang la ai arum nrum shatut ya ma ni ai. Ma e, nang mung tsaw htum ai wa a myihtoi ngu ai hkam la na ring dai. Anhte a Karai Kasang a matsan dum ai chyeju majaw, anhte a ntsa e matsaw ntsa na nhtoi htoi la wa nna, yubak mara raw dat kau na lam hte shi a amyu hpe hkye hkrang la ai lam chye lu shangun na matu mung, nsin hte si ai shingyip kata e dung nga ai ni hpe htoi ya nna, anhte a lagaw hpe ngwi ai lam de woi wa na matu mung, dai Madu a lam lajang na, shi a shawng e nang sa wa na rai nga ndai, nga ai. Ndai gaw myihtoi Zahkri, Yesu Hkristu hpe mahkawn ga hte shakawn ga i, dai gaw, Jinghpaw hku tsun ga na, lata ga hte i, shakawn shagrau na, dai gaw, sakse hkam da lam hpe mu lu ai. Masum hta chyeju dum shakawn ai lam, 20 gaw anhte hti yu shaloi gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a mying nsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu a shakawn kungdawn nga mu. Shakawn kungdawn ai, Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta chyeju dum shakawn ai lam hpe anhte galaw ra ai. Wenyi up hkang ai shara, wenyi hte hpring tsup ai masha, wenyi hte hpring tsup ai nawku hpung, wenyi hte up hkang ai uhpung uhpawng, wenyi hte up hkang ai Hkristan dinghku, wenyi hte up hkang ai hkumhkrang hta Karai Kasang a hpung shingkang gaw dan dawng nga ai. Dai gaw jahkring sha n rai, ya dan dawng ai, hkawt ni n dan dawng, dai hku n rai, galoi mung ding yang, ndai gaw up hkang nga ai, wenyi a up hkang ai lam. Dai majaw, dai zawn re up hkang taw nga ai ni a sak hkrung hkawm sa lam hta myit pyaw shangun ai lam hpe mu lu ai. Myit pyaw sai nga sai kaw na gaw, hkumhkrang mahkra hte anhte simsa lam hpe lu na re. Yawng mayawng hpe hkoi kabrim shangun ai. Dai zawn re ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi, yawng mayawng shanhte hpe mu dat ai hte rau, myit simsa lam hpe lu ai. Hkristan sak hkrung hkawm sa lam, jan, shingkang, nbung, hka, wan, ndai ni hpe Karai Kasang jaw ya ai. Ndai hpe anhte chyeju dum shakawn, dai ni a matu anhte chyeju dum shakawn ga tsun lu ai Hkristan hpung sha ni rai ra ai. Dai zawn re lam ni hpe chyeju dum shakawn chye ai hpung sha ni a sak hkrung hkawm sa lam gaw, yak hkak jam jau hkrum wa timung, chyeju shakawn lu ai. Dai yak hkak jam jau hkrum wa ai ten hta chyeju shakawn lu ai lam gaw, shaman chyeju hte Karai Kasang kaw na bai kayin ai. jaw ya, dai hpe anhte ntsin da ra ai, yawng mayawng a ningmu, yawng mayawng hpe mu ai ningmu, masha wa hpe mu ai ningmu, manang wa hpe mu ai ningmu, dinghku wa hpe mu ai ningmu, kasha hpe mu ai ningmu hta, ningmu kaja mu ai. Dai hku na, sak hkrung hkawm sa, chye sak hkrung hkawm sa lam hpe lu wa, chyeju dum shakawn ai lam rai wa ra ai. Dai lam ni yawng hkra hte gaw, awngdang lam hpe lu shangun ai. Dai zawn re ni tsun dat ai ga si ga mau shagu, shanhte galaw mat wa ai magam bungli shagu, shanhte du mat wa ai shara shagu hta, ngwi pyaw ai lam hpe byin shangun ai mungga hkum tai nga ai lam hpe mu lu ai. Manga, mali hta hkam la ai lam, ga si langai mi hku yu ga nga jang gaw, yin la ai, yin hku na wung hkan hkying, yin la ai. Nanhte shamai shatsai hkrum myit ga, nanhte a yubak mara hpe shada da shapraw dan nna, shada da matu mara akyu hpyi nga mu. Akyu hpyi ai gaw, tinang a yubak mara hpe yin la ai. Hkristu hpe hkrit kamyin ai hte, nanhte shada da npu e kadaw nga mu, npu e kadaw. Shagrit shanyem ai myit hte sak hkrung hkawm sa ai. Dai shaloi gaw, anhte shada da ndai gaw, tinang a shut ai na, tinang a n-gun yawng ai lam hpe tinang gaw chye na dai hpe, Karai Kasang a man hta anhte gaw yin la nna, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hta anhte hkawm sa ai maga de anhte myit mang wa na re. Karai Kasang a lam hpe sakse hkam ai Petru gaw Karai Kasang a lam hpe sakse hkam ai ten hta, htawng gaw, i grai hkrit tsang ra ai hkying ten ni hta sakse hkam ai re, magam gun ai myit jasat anhte hta rawng nga ai. Magam gun ai mung gaw, anhte hpung up tai na, hpung sara tai na, chyum jawng tup lung la nna, hkungtau ta hkra akyu hpyi la nna hte, anhte magam gun ai ngu ni, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai sape hpung masha ni yawng gaw, magam gun ai myit jasat rawng nga ai. Rai timung, chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa hte du jang, nanhte a n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga ting htum hkra, nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai, shangun da ai, Hkristu a magam bungli hta shachyen shachyaw law hpe nang tsun da ai, Yerusalem ngu gaw, tinang a hkup, tinang a myit masin, kraw lawang hpe shawng nna anhte sasana galaw ra ai. Dai ngut ai hpang e Yuda mung, Yuda mung mahtinggu, tinang hte seng ai hku kanau, lawu lahta ni hpe sasana galaw, Samari mung maigan, tara maigan masha ni hpe anhte sasana galaw ra ai. Tinang a hkum, tinang a dinghku ni hpe pyi sasana n galaw ai, tara maigan wa hpe sa galaw yang, madat ya na i? Anhte Chyum laika gaw atsin ayang, step by step ni, lakang ningkam lung ai hku na, anhte hpe tsun da ai. Dai hpe majaw, anhte hkungkau shagu gaw, magam gun ai myit jasat de, Karai Kasang a nawku hpung a magam bungli hta, anhte dang di dang dep ai, anhte mai byin ai, chye ai, hpaji, machye machyang, makam masham, magam bungli hte anhte magam gun ga, shang lawm ga, sasana magam bungli hta ap nawng ga, shawang myit dam lada ai lam, Chyoi pra ai Wenyi hte hkam la sai, chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup ai yawng hkra hte gaw, shawang myit dam lada ai, n-den ja wa, n-den ja wa, myit marai rawng wa, n-den ja wa, tsun shaga lam hta mung gwi wa, dai hku na, Karai Kasang a mungga hpe n-den ja ja hte htawn tsun ai, sakse hkam ai, shawang myit dam lada wa ai, galaw hkawm sa ai magam bungli hta, masha ni hte pri nem ai hku na anhte galaw hkawm sa ai a marang e, Yesu Hkristu a magam bungli hpe anhte galaw nga ai ni re. Yesu Hkristu hpe shagrau sha-a ai lam, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha rai nga nna, shaloi jang tara jawng ni hta hkaw dan nga ai, kasa Pawlu. Yesu Hkristu a mungga hpe hkaw tsun ai, shi myi n mu mat ai. Yesu Hkristu shi hpe lata la shaloi, myi n mu mat ai. Rai tim, shi a myi n mu mat ai lam hpe shi yin la nna, Yesu Hkristu nan myi bai shamu shangun ai hte, ndai gaw, Anani ngu ai wa a Karai Kasang shangun dat ai nang e, kasa Pawlu myi bai mu nna, ndai gaw, myi mu ai hte rau, Yesu Hkristu hpe shi hkap la kamsham nna, hkalup hkam la, ngut ai hpang sape ni hte Damasku mare kaw atawng marang mi nga ai. Dai ngut ai hpang she, tara jawng ni, ndai gaw, moi de gaw tara jawng hta nga, nawku jawng ni nga, tara jawng ni nga, dai gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re, si ai kaw na hkrung rawt ai Karai re ngu ai hpe sakse hkam ai. Karai Kasang hpe shagrau shaga ai lam, kasa Pawlu galaw sai. Dai lam ni hkaw tsun ai lam mahkra hte gaw, shi hkum a matu, shi arawng aya pa wa lu na matu hkaw tsun ai n re ta? Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu hkaw tsun ai re nga na, kasa Pawlu gaw shi hkum shi hkam la na, bai hku galaw ai re. Dai ni anhte nawku jawng sa ai, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai, akyu hpyi ai, mahkawn shakawn ai, madung sumpyi hte shang lawm ai, ndai gaw tinang a arawng pa wa, masha wa man gaw tinang arawng mala ai n re, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai hpa n re, Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe anhte gaw hkrang shapraw ai, sasana galaw taw nga ai, laika hkum ni re ngu nna, anhte jawm hkam la let, wenyi hte hpring tsup ai, sak hkrung hkawm sa lam, Hkristan hpung sha ni tai na matu, langai hta tsun shaga ai lam, lahkawng hta mahkawn ngwi ai ga, mahkawn shakawn ai lam, masum hta chyeju dum shakawn ai lam, mali hta yin la ai, hkam la ai lam hku nna, anhte sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hte galoi mung rau rai nga nna, chyoi pra ai wenyi hte hpring tsup ai, mungkan hta sin mak nga ai mungkan hta ahkying aten hpe lata mari la nna, Karai Kasang a ra sharawng ai, hpaji rawng ai hku na sak hkrung hkawm sa ai hte, Hkristan hkum mau shagu yin tai sa wa ga, ngu nna ngai mung n-gun la rai nna, dai ni du sa ai hpung sha, hpung shawa masha yawng hkra hte hpe mung, ndai hte mi sakse hkam n-gun jaw let hpungdim da nngai gaw, yawng hpe hkrai chyeju dum sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.